العالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين جميع المسلمين والمؤمنين شيخ المعلم علي محمد الأحمد المعطي المسلمين ترسل جل الله حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بإذن الله نفتح لنا عليكم وطول عليكم يفقهنا في الدين يعلمنا التأويل ويديننا سوء السبيل وزقناكم رحمة النبي حمد المرسلين إلى من ملكت المقربين جعلنا وإياكم من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه ولكل نية صالح جامع شامل خير الدنيا والآخرة على حضرة محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة في القبول والبركة على الشهادة والجوشة الأعمال والمرام إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدين وصلى الله على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري وجمعنا به بكل أطهارنا وعلى أصحابه النور قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقال رب اشرح لي صدري يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي حق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تعلم وتعليم تدبر تذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتابه تعالى سنة الرسول صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على خير الدقى وجه الله مرضاته وقربه وصبره سبحانه وتعالى من كتاب الأذكار من كلام سيد الأبرار الإمام العلامة المجتهد محي الدين أبي الشكرية يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا به في الدارين آمين رضي الله عنه وعنكم وعن جميع المسلمين. قال باب طلب العواد الدعاء من المريض. Bab menuntut oleh orang nang baelang akan doa daripada orang nang garing leh. Jadi orang nang menjingok tadi bagus minta doa lawan nang sakit sebenarnya. Warawaina fi sunan Nabi Ibnu Majah kitab Ibnu Sunni bisnadin sahih wa hasan عن ميمون بن مهران عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخلت على مريض فمره بل يدعو لك فإن دعاءه كدعاء الملائكة لكن ميمون لم يدرك عمر رضي الله عنه. Kami meriwayatkan di dalam kitab Sunan Ibnu Majah dan kitab Ibnu Sunni atau Ibnu Sinni dengan sanad yang sahih atau hasan melalui Maimun Ibnu Mahran dari Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yang menceritakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, idza dakhalta ala maridin, apabila engkau masuk menjenguk atas orang yang sakit atau garing, maka mintalah kepadanya agar ia mendoakan ikam itu ya kan. Jadi maka mintalah kepadanya agar ia mendoakan untukmu karena sesungguhnya doa orang yang sedang sakit seperti doa para malaikat. Karena doa orang yang sedang sakit itu sama lawan doa para malaikat. Artinya mustajab. Luar biasa ya kan. Cuma kita kadang tahu ya kan. Nah, alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberi kesempatan kepada kita untuk bersama-sama bisa berhadir berkumpul di majelis mulia. Mudah-mudahan Allah memuliakan kita dengan mendapat keampunan dan mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala serta keberkahan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkat ahli baitnya, berkat awliya dan salihin, bil khusus berkat ratibul haddad yang kita baca bersama di awal majlis, kemudian kita baca maulid meskipun singkat salawat tahur susunan karya guru mulia Habib Umar, tapi kalau menuntung ya kan artinya full kada tinggal, kada pilih, kada bersisa daripada rawi-rawinya. Nah itu diantaranya karena keutamaan tuntung membaca maulid lawan nang belingkau jadi jauh ya kah.
artinya kada sama. Jadi, itu di antaranya. Jadi mengambil nama singkat tapi kawa tamat, kawa selesai. Mudah-mudahan dapat barokahnya. Itu di antaranya ya kan. Minggu tadi kita membaca maulid habsi ya kan, sekaligus agenda majelis bulanan Maha Siti Khadijah radhiyallahu anha warḍah. Alhamdulillah ya kan. Nah, hari ini malam ini kita kembali baca maulid singkat Syarabut Tahur. Nah, kemudian kita mengambil barakah 1-2 hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dari kitab Azkarun Nawawi yang alhamdulillah ya kan. Berkat kita mendengar hadis daripada hadis Nabi Muhammad SAW, walau 1-2 penting hadis yang kita dapat hadirnya di majelis ilmu tadi, maka itu merupakan satu kemuliaan lawan kita. Nah, Allah memuliakan kita, masih diizinkan untuk kita mendengar hadis Nabi Muhammad SAW, di mana para tabi'in dahulu, ya kan, mereka rela mengorbankan siang dan malam mereka hingga beberapa hari, bahkan 2 hari, bahkan ada 6 bulanan, artinya tulaknya sebulan, bahkan lebih, hanya untuk mendapatkan satu hadis Nabi, hanya untuk mendengarkan satu daripada hadis Nabi Muhammad SAW. Ada di antara tabi'in, Al-Imam Hasan Al-Basri atau yang lainnya, saking hendak mendengar hadis itu berjalan 2 hari 2 malam menyampai ke rumah guru nang tahu di hadis. Kita jangan lebih mustaba, ya kan? Hanya 2 langkah istilahnya, saking paraknya. Kada bermuda, kada banyak modal, amun sawat 2 hari 2 malam perjalanan tuh banyak modal ya lah. Kemana tuh kita amun berjalan 2 hari 2 malam hanya untuk mendengar satu hadis Nabi Muhammad SAW, berarti luar biasa perjuangannya kan orang dahulu. Zaman ini, artinya sekarang ini, hadis Nabi tadi Allah Subhanahu wa taala katakan lawan kita. Kenapa? Ada di majelis-majelis yang parak lawan kita, majelis ilmu, di masjid, di rumah dan sebagainya. Maka ambillah, hargailah ya kan, dengan mendatanginya atau mendengar atau mengambil daripada atau menghadiri daripada majelis-majelis ilmu tadi dengan mendengarkan hadis tadi. Nah, mudah-mudahan ya kan, berkat kita mendengar satu hadis yang di dalam riwayat lain dikatakan satu hadis yang disampaikan di majelis ilmu itu menjadi majelis yang bisa mengimbangi pahala berhaji ke umroh ada, bahkan tinggi nilainya, kada sekali 2 aja haji umrohnya ratusan nilai pahalanya nang apabila kita ke majelis ilmu mendengar satu hadis, apalagi lebih ya kan. Alhamdulillah. Nah, mudah-mudahan Allah catat sebagai kehadiran kita di majelis ilmu malam ini, Allah catat sebagai amal salih yang diterima, amal salih yang ikhlas yang karena Allah kita menuntutnya. Mudah-mudahan menjadi sebab Allah mengampuni dosa kita barataan, Allah mengampuni dosa kedua orang tua kita, amin ya rabbal alamin. Nah, jadi mun bailang ka orang garing, mendoakan orang garing termasuk bagus juga ya kan, tapi minta doa lawan orang nang garing tadi ini termasuk mau ulang tadi dari hadis nang minggu tadi kita baca sebab minggu dahulunya kan. Nah, kemudian satu hadis Nabi lagi dari sallallahu alaihi wasallam tentang nasihat bagi orang yang baru sembuh dari sakit. Ya kah, babu wa'dil marid ba'da afiyatihi wa tadhkirihi al-wafa' bima ahadallahu ta'ala alaih min at-taubati wa ghairiha. Nah, jadi ada nasihat soalnya bagi orang yang hanya waras, hanya sembuh, hanya ampih dari sakit. Qala Allah Ta'ala wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Dan penuhilah janji, sesungguhnya janji itu pasti dimintai pertanggungjawabannya. Itu Al-Qur'an lah. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu al-ayah. Dan orang-orang yang menepati janjinya apabila mereka berjanji. Al-Baqarah lah. Wal ayat fi babil katsir ma'rufah. Ini ayatnya di bab banyak ya kah dikenal. Rawaina bi kitab Ibnu Sunni an Khawwat bin Zubair radhiyallahu anhu. An Khawwat Ibnu Jubair radhiyallahu anhu qala maridtu fa'adani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala sahhal jismu ya Khawwat. Qultu wa jismuka ya Rasulullah? Qala fa lillahi bima wa'adta. Qultu ma wa'adtu Allah syai'a. Qala bala innahuma min 'abdin yamradu
illa ahdatha lillahi azza wa jalla khaira fa fi lillahi bima wa'adta. Artinya apa? Kami meriwayatkan di dalam kitab Ibnu Sinni radhiyallahu an melalui Khawat bin Jubair radhiyallahu an yang menceritakan ketika aku sakit, waktu aku garing jadi kan, Rasulullah maelangi, Rasulullah menjenguk aku. Memang Rasulullah itu ya kan lawan sahabat, bahkan lawan musuh pun sekalipun beliau menjenguk, mailangi waktu garingnya kan. Saking dekatnya, saking akrabnya Nabi lawan sahabat itu jelek. Bila sembahyang subuh kan, Nabi kadang menanyakan sahabat nang kada talihat di masjid Nabi. Karena Nabi itu dalam sejarah, dalam riwayat kada pernah sembahyang sorangan ya kan, atau kada pernah sembahyang di rumah nang wajib maksudnya. Setiap waktu atisa semua waktu apa salat 5 waktu Nabi nang wajib itu di masjid berada. Amun nang sunat Nabi di rumah. Karena memang seabdul sembahyang sunat itu di rumah, tapi seabdul nang wajib di masjid atau di tempat nang disyariatkan seperti langgar atau masjid ya kan. Nah, mudah dapat taufik hidayah ya kan. Artinya mun kada arang, kada uzur, kada garing ya kan. Jangan sampai kayaknya kita pas sudah mati hanya ke masjid ya kan. Pas sudah mati hanya ke langgar ya kan. Sekali ke langgar, sekali ke masjid lalu dibawa kepada imam pulang. Artinya apa? Pas mati tadi ya kan. Itu di antaranya. Jadi Nabi itu ada pernah sholat fardunya di rumah, selalu di masjid ya kan. Atau ringkasnya ya, selalu berjamaah ya kan. Nah itu. Lalu Nabi SAW ketika selesai sholat itu menanyakan sahabat-sahabatnya yang ketika dilihat Nabi kada terlihat ya kan di masjid, maka ditakunakan Nabi, mana si amunnya garing ya Nabi kita hilangi, amunnya musafir kita doakan ya kan, amunnya gaib dia kan karena musafir dan sebagainya. Itulah Nabi Muhammad SAW. Saking ya kan kada ada di antara sahabat nang garing nang musafir cuma kada terlihat. Bapak apa nang ditakunakan Nabi lawan sahabat? Adakah aja Nabi malam tadi nang mimpi? Sampai mimpi ditakunakan Nabi ya kan? Ayo, adakah nang mimpi aja Nabi malam tadi? Lalu ada nang mimpi mungkin sahabat ya kan? Nah, jadi sampai mimpi sahabat ditanyakan Nabi ya kan dalam pertemuan Nabi bersama sahabat radhiyallahu anhu. Nah itu diantaranya. Nang mailangi nang orang nang marudahi Nabi itu ada orang Muslim ya kan? Non Muslim Yahudi kan? Nang bila Nabi ke masjid dirudahinya, bila Nabi ke masjid dirudahinya ya kan. Kada sekali dua, setiap hari sampai akhirnya sang marudahi tadi kada ada berudah lagi. Nabi badakunakan lawan nang tahu nang sahab anu ya kan, lawan nang lain. Ada aja Nabi nang tahu biasa di sini nah bila lo nang marudahi ricuh ya kan. Karena rudahnya kada nang beliung ada dasar kana. Tapi Nabi kada pernah membalas ya kan. Justru ketika kada ada nang marudahi ditakunakan Nabi, ada nang tahu lawan keadaan orang nang marudahi kada ada lagi. Namanya aja Nabi, punya garing Rasulullah. Siapa aja Nabi nang tahu alamatnya atau rumah kita hilangi kena. Sembayang tuh Nabi, tiba sembayang diziarahi Nabi yang padahal non Muslim ya kan. Nah itu di antara akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kan. Lawan nang garing kadama artinya adalah paling ada ya nah. Nya memang bailang tadi kada disuruh rancak. Kada disuruh rancak cuma ada zurgibat ya Nabi ya kan. Baik garing atau kada garing tetap rancak benar tuh kada dianjurkan benar juga. Supaya apa? Supaya bertambah cinta itu karena dijarang tetamunya tadi amun tetamu terus ya nah. Jadi dizurgibat tazdad hubban. Wayah-wayah aja. Wayah-wayah ya kan cuma menakunakan dalam keadaan yang kayak apa. Nah itu kan ada aja yang mailangi kena. Nah jadi elang Nabi. Waktu aku garing ujar si Khawat nih, Rasulullah maelangi aku. Faqala ujar Nabi, sahhal jismu ya Khawat. Semoga badanmu sehat hai Khawat. Nabi udah kan? Sahhal jismu ya Khawat. Mudahan awak ikam bigas. Mudahan ikam bigas bahasa kita. Ada bigas nyambet ya, ada wigas. Ada waras juga. Ras kutiras jangan bari lah. Tawar orang bari ada kali lagi nih. Kalau gua bari ya kamu aja ras kutiras. Ikam hendak waras, aku hendak balas di sini ya. Ras kutiras ya kan. Nanggaring hendak waras,
mau nambahin hendak beres ya. Apa-apa lagi ya kan. Sahal jismu ya khawat, mudahan nikam sehat awasnya khawat jelas. Semoga badanmu sehat. Nah banjar ujar khawat qultu ya wajismuka ya Rasulullah. Ujar khawat semoga badanmu sehat pula wahai Rasulullah. Mudahan awak pian kayak itu ya. Jadi si khawat balik mendoakan imbah didoakan Nabi. Udah nikam sehat. Pian kayak itu juga. Nah ya kan ujar si khawat tadi. Qultu ya Rasulullah. Qala fa fi lillahi bima wa'adtahu. Lalu beliau bersabda, Nabi menambah ya kah? Nambah sabda nih. Nabi bersabda, tunaikanlah kepada Allah apa yang telah engkau janjikan kepadanya. Fafi, sempurnakan ya Nabi. Tunaikan janji kamu lawan Allah. Nah ikam ada berjanji, ada berniat ya kah? Lalu qultu ma wa'adtullah syai'an. Ujar si khawat, aku berkata, aku tidak menjanjikan apa-apa kepada Allah Subhanahu wa taala asal ada berjanji apa-apa lawan Tuhan lah. Qultu ma wa'adtu qala ujar bala. Ujar Nabi bersabda nih, tidaklah demikian. Innahu ma min 'abdin yamradu. Tidaklah demikian ya Nabi. Ikam merasa kada merasa berjanji apa-apa lawan Tuhan. Kada kai tupang ya Nabi. Innahu ma min 'abdin yamradu. Ujar Nabi, sesungguhnya tidak sekali-kali seorang hamba sakit, dadat Nabi ya kan orang hamba tu garing, melainkan Allah Subhanahu wa taala menjadikan suatu kebaikan. Lalu fa filillahi bima wa'adtahu. Maka tunaikanlah kepada Allah apa yang telah engkau janjikan kepadanya. Nah, jadi kadada orang tu garing melainkan di sana ada kebaikan Allah Subhanahu wa taala. Tunaikan ya kan? Nah bangun bigas. Nah berniat hendak rajin beribadah. Ambil koler ya kan? Semangat hadir ke majelis ilmu dan sebagainya. Berniat Nah bigas bang pada garing. Nah jadi amun nimbah bigas tetap aja kayak yang sebelum garing ya kan? Pengoler. Nah berarti di situ kita kada ada perubahan padahal garing tadi malah jari. Dalam garing itu ada kebaikan tadi ya. Nah mudah-mudahan dan memang realnya faktanya lihat bila orang garing lah lagi kada garing jarang takatik tasbih. Hakon itu lah bayar garing ya kamu cari kata tasbih. Ya kah atau nang lainnya. Nang asalnya kada ingat di Tuhan ya kah sekali garing kada luput zikir, kada lepas la ilaha Allah ya kah. Macam-macam. Nah itu berarti garing tadi ya kan memang membawa kebaikan. Iyalah, membawa kebaikan. Nah kayak tujuh di majelis ilmu ya kan. Di antaranya ketika seorang sahabat betapun ya kan kayak Pak ditanya Nabi tentang kayak apa wali Allah taala itu. Orang wali itu kayak apa? Ujar Nabi, hum idza ru'u dzukirallah, mereka itu bila dilihat orang nang melihat itu ingat Allah taala. Biasa kok duduk ya kan mendengar apa kadang-kadang ada gitu doang sekali melihat atau orang teringat ingat lawan dosa, ingat lawan kesalahan, ingat lawan akhirat, ingat lawan macam-macam nang dulunya kan ingat. Nah berarti itu luar biasa dia kan. Nah dia kan itu luar biasa. Nah, mudah-mudahan gitu ya kan. Nah, mudah-mudahan selalu ditolong Allah taala untuk selalu ingat. Maka beruntungnya Nabi, untung gana as-sa'id, beruntung benar orang nang dinasihati dengan nang lainnya artinya dipadahi. Syukur-syukur ada nang memadahi, syukur-syukur ada nang menasihati kita ya kan. Maka mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita termasuk orang yang ketujuh mendengar nasihat dan yang ketujuh mengamalkan yang baiknya. Artinya mempraktikkan ya kan lawan apa yang kita dapat daripada nasihat-nasihat tadi. Nah kemudian bab ma yaqulu man aisha min hayati wallahu a'lam ya kan. Itu satu hadis lah. Dua hadis nih yang kita baca kurang lebihnya. Mudah-mudahan jadi sebab Allah memberkahi. Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan lawan kita berkat mendengar hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian perhiasan bagus Nabi Utsman Batawi ulang. Radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin ila an qala
Pasal ke-6 perihal perempuan yang telah bersuami sudah nih. Angka 7 aturan memelihara anak. Nah, kita ulang sudah juga. Kita kali lagi ya kan. Yang ke-8 aturan berzikir pada Allah. Nah ya ini nah. Yang ke-8 ya kan. Pasal yang ke-8 aturan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebaik-baiknya perempuan jangan lalai daripada mengucap zikrullah dengan seboleh-bolehnya sekalipun ia sedang haid. Nah, kita mau ulang aja aja kita ulang sedikit. Sepasal diulangi. Bagus saja ya kah mengulang-ulang ilmu tuh ibadah. Dulu ya kan guru tuh semua jadi guru sukri nang dibaca guru sekumpul tuh di sekumpul tuh ya kan di langgar raudhah tuh apa kitabnya semuaan tuh sudah dibaca barataan di waktu di karatun ya kan atau di waktu di karatun bahkan waktu di sekumpul soalipun ya kan kitab tadi sudah tamat ulangi sini pula termasuk nang rancak berapa kali diulangi sini sifat 20 ya kan karangan Habib Usman Betawi juga sih itu. Nah, jadi kalangan Habib Usman Betawi kalaunya ada bul insan itu kita belajar di Kubah gitu. Pada guru Munawar hari itu tahun berapa tuh Usirah. Abu ya juga ada guru Sukri belajar gitu. Dan alhamdulillah semua sanad ya kan silsilah sanad atau ijazah dari Habib Usman Betawi melalui Abu ya melalui guru Kubah itu ada gitu ya. Lawas benar tuh. Nah kemudian Habib Umar gitu juga. Jadi setiap apa yang dibaca Habib Umar di Darul Mustafa itu hampir semua sudah pernah dibaca jadi ya kan. Kayaknya tuntung, cuma kadang langsung bang tahun beberapa tahun dibaca ulang ya kan. Waktu di daurah, waktu di rohah dan sebagainya kita kitab yang dipelajari itu. Karena memang gitu ya kan. Bagus diulang-ulang tadi itu. Nah adapun hanya membaca Quran diharamkan atasnya kecuali ia telah suci ya kan. Sedang haid hanya membaca Quran diharamkan atasnya kecuali ia telah suci daripada haid dan daripada hadas besar. Adapun aturan membaca doa atau zikir dengan segala rupa zikir dan segala rupa doa dengan masing-masing pada waktunya dan sekalian itu di kitab Maslikul Akhyar maka lalu dibaca dan dihafadzkan sedapat-dapatnya dan jikalau belum dapat yang banyak jangan tinggalkan yang sedikit. Ini sudah menjadi kaidah apanya aja tuh bila kita kena tahu banyak beramalan, berzikir, bersalawat maka jangan sampai tertinggal berataan, jangan sampai parah seapa kawa ya jangan minimal mun kau 10 kali syukur ya besokan kemarin salawat kada kawa 5 kali kan ya kan mun kau 100 syukur juga kada kawa 50 asal sempat gitu ya kan membaca salawat istighfar kayak itu juga istighfar ya kan bagus. Ketika Imam Hasan al-Basri ya kan didatangi oleh orang orang datang lalu sidin karena ada masalah di kampungnya kemarau kan masih hujanan lawas ya kan maka disuruh Imam Hasan al-Basri beristighfar juga. Datang pulang nang lain daripada nang pertama tadi mengeluh mengadu lawan keadaan kenapa kada sing anakan iya kan kada beranakan lagi kada kuliah turunan maka diberi oleh Imam Hasan Basri amalan baca istighfar juga. Datang pulang nang lain atau nang ketiga dengan keluhan yang berbeda kenapa kada perajakian deh pina sia harus ya kan pina surut rezeki kurang lebihnya lah. Intinya 3 orang yang datang kepada Imam Hasan al-Basri dengan 3 keluhan yang berbeda yang ada sama maka semuaan diberi oleh Imam Hasan al-Basri amalan istighfar. Lalu ada yang bertakun lawan Imam Hasan al-Basri murid sidin bertakun wah Imam mereka datang dengan problem yang berbeda dengan masalah yang ada sama ya kan tapi kenapa diberi solusi diberi jawaban yang sama istighfar aja. Datang yang pertama istighfar juga disuruh nang kedua istighfar ulang nang ketiga istighfar ulang. Padahal lain-lain anunya yang masalahnya ujar Imam Hasan Basri pada membaca Al-Quran ada di Quran itu ya kan surah An-Nun nang uyub apa Allah alirkan sungai jadi mengalir ya kan Allah berikan turunan anak nih kan obanin dan sebagainya betul ya ingat ya kan nah di situ ya kan
dinyatakan kita bahwa memang istighfar tadi artinya mampu menjadi jawaban juga atau solusi dari banyak permasalahan termasuk aja tentang kemarau, tadi kada hujan, ya kan, tentang kada kuliah keturunan dan sebagainya, dan termasuk rezeki juga, ya kan. Lalu nang kita banyak mengamalkan di kampung mulai bahari istighfar Allah, astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat atau astaghfirullah li walil mu'minin wal mu'minat, sama aja Habib bersama ya kan. Kurang lebihnya artinya boleh aja. Nang langsung astaghfirullah lil mu'minin, perlu minta ampun ya kah bagi orang mukmin dan orang mukmin laki-laki mukmin binian. Amun Allahum astaghfirullah li walil mu'minin, sama juga ulun minta ampun dan bagi orang ya kan. Artinya kita meminta akan ampun orang mukmin. Nah, itu cuman nang banyak kita mengamalkannya pukul rata anunya hitungannya 11 ya kan, nang imbal subuh 11 jua, zuhur 11 jua. Padahal ada kaifiat, ada cara ya kan, di antaranya kalaunya pagi, kalaunya sore itu 27 ya kan. Nah, sisanya nang zuhur, nang maghrib, nang isya dua, nah 11 ya kan, di antaranya deh. Lah kuliah ya kan, intinya bagus. Cuma kadang baca 27, baca 11, nah berarti kadang meninggalkannya daripada istighfar tadi ya, kadang kawat 27, 11. Nah, amun Nabi bang, ada lagi lain pada itu. Nang di mana duduk, kami hitung ya sahabat istighfar Nabi itu 70. Ada jiwa 100. Nabi langsung menyuruh ya kan, kalau Nabi, ya ayuhan nas tubu ilallah taubatan nasuha. Ujian Nabi, wahai manusia, ayo bertobat. Sesungguhnya bertobatlah dengan taubat nang nasuh ya Nabi, akan nang bujur-bujur. Sungguh aku ya Nabi bertobat lawan Tuhan tu 100 kali sehari kan ada bulangnya kan istighfar 100 ya kan. Amun orang selawat bang, kan bila beristighfar inya minta ampun. Amun inya bersalawat bang, nah ini keistimewaan salawat ulang. Bila inya bersalawat, maka Allah menjadikan malaikat barakat salawatnya. Malaikat meminta akan ampun lawannya. Nah, itu pulang ya kan. Nah, jadi sama pada baik. Nya kebaikan tuh kada menghalangi lawan kebaikan yang lain ya kan. Istighfar baik ya kan. Salawat baik. Nah, jadi bila minta ampun, istighfar, inya minta ampun Allah Taala. Bila bersalawat bang, tapi kada minta ampun mulai nih kada baca istighfar, coba salawat ya kan. Maka Allah menjadikan malaikat dari salawat tadi namun minta ampun lawannya. Hanya tetap ya minta ampun juga, cuma malah melalui salawat ya kan dari malaikat ya kan, dari berkat salawatnya tadi. Nah, itu diantaranya. Kemudian maka lalu dibaca dan dihafazkan sedapat-dapatnya istighfar doa, artinya mun ada ya kan yang mun kada kawa banyak, jangan tinggalkan yang sedikit, maka sekalian itu dikerjakan yang wajib itu lebih dahulu. Nah, wajib itu aja Nabi ya kan. Ini mun sudah bihayat lah jelas ya. Dan Nabi bersabda, idza salatil mar'atu khamsaha wa shamat syahra wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha dukhuli min ayyi abwabil jannah syi'ti. Artinya apabila seorang perempuan bersembahyang, salat maksudnya, pada waktunya dan puasa pada bulan Ramadan-nya artinya, dan memelihara farjinya. Ya, Ramadan ada kerasaan ya kan. Mun malam ini hidup hari tadi 15 nih, 16, 17, 18 menit lah. 18 lah. Jumatil akhir 12 hari lagi, 2 minggu kan sampai lagi. Kurang lebihnya lah 2 minggu ya kan. Kurang lebihnya 2 minggu. Rajab hidup. Ya kan. Sudah ada konferensi pers kan. Ya pers ya kan, tapi paman ya kan mengadakan lain musola ar-raudhah ya. Nah, kalau ar-raudhah itu sudah ditetapkan ya kah untuk haul kada umum nang kayak belum umum seperti biasa lagi ya kah, sebelum corona nang kayak dulu. Tapi tetap dilaksanakan ya kah dalam maulid mingguan setiap Ahad ya kah sore. Maulid malam Senin alhamdulillah ya kah. Alhamdulillah kawajat lah ya kah malam Senin. Hujan kah. Terbi anu dari ya kah. Ya kayak itu maksudnya kah, bila dibiasakan ini kada apa istilahnya amalan dia kah, bila kawa ya kan, modal itu bila dasar diniatakan. Tapi bila mulai sudah mulai terhalang ya kah, padahal
kada kita memang Allah maha menghalang, maha membuat halangan lawan kita ya kan. Karena tadi kitanya Allah alam sebabnya tuh ya kan. Kang ada kawa aja tulak ya kan. Ke majelis kemana aja tuh mengabaikan-abaikan karena memang Allah kada menghendaki. Nah, maka satu kemuliaan lawan kita bila kita kau hadir di majelis, di masjid atau di musalla atau di mana-mana aja. Karena di situ kita diundang oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah hendak melihat kita, Allah hendak mendengar zikir kita dan sebagainya. Maka syukuri aja guru kapuh ya kan. Karena itu nikmat. Nah, lalu ditambah Tuhan yang ketujuh terus ya kan. Nah, jadi bebinian tadi nah. Jadi ini khusus hitupnya bebinian lah. Bila mau sembahyang 65 di waktunya, puasa Ramadan dan panjang umur itu nih. Tetamu Ramadan. Dalam selagi imbah Rajab ni, nah imbah hidup ni kan hidup Rajab ni 2 minggu lagi Rajab, imbahnya Sya'ban. Nah, lalu Ramadan ni lagi. Dan memelihara farjinya, kemaluannya lah, daripada zina dan taat pada suaminya. Mudahan ya kan. Bini-bini kita ya kata masuk bini-bini nang taat lawan suami, dan kita si para suami berapa laki-laki nang baik, suami nang taat juga Allah Taala. Nang bertanggung jawab juga lawan ahlinya, lawan bininya. Sebaik-baik kalian ya Nabi ya kan adalah nang paling baik lawan keluarganya. Maka aku ya Nabi adalah orang yang paling baik lawan ahli, lawan keluarga. Nabi itu paling baik ya lawan keluarga itu lawan bini maksudnya, lawan anak ya lawan kula dan lawan keluarga. Maka di hari kiamat kaina orang nang bebinian nang taat adalah di hari kiamat malaikat mengatakan kepadanya, kepada si bibinian nang taat lawan laki, sembahyang 5 waktu di waktunya, puasa Ramadannya, menjaga kemaluannya. Ujar malaikat kepada si bibinian tadi, silahkan engkau masuk dari pintu surga yang mana engkau suka. Yuk masuk caranya wahya. Hendak nang mana kalawangnya ya kan? Hendak pintu nang mana kalau lorong mana kan? Caranya. Maka inilah suatu keuntungan yang besar. Jadi inilah keuntungan yang besar. Fauzan aziman ya kan. Keuntungan yang besar. Mudah-mudahan kita masuk nang beruntung besar ya kan. Untung betul kabar aja. Kurang lebihnya adalah untung besar. Untung ganal nih. Untung ganal ya kan. Kemudian pasal yang ke-9 barang kita sedikit ya kan. Aturan selamat daripada berbuat dosa. Nah, adalah salahnya. Aturan selamat daripada berbuat dosa. Nah ini yang dilihat ketika Habib Jinten ditakuni ya kan tentang masalah tahun baru, apa komentar Sidin? Ujar Habib Jinten, nah, selamat tahun baru. Ada ucapan nasihat apa ya Habib Ahmad Yunus Muhtar ya kan? Selamat tahun baru ya Habib Jinten. Apa maksudnya selamat tahun baru? Ya tahun 2020 dan tinggalkan selamat daripada dengan taubat ya kan, daripada maksiat nih, selamat daripada maksiat katanya. Pergantian dengan kata umpat dalam hal-hal yang ada baik. Kemudian ketika tahun barunya 2023-nya selamat pula daripada mungkarat, selamat daripada nang haram-haram ya kan, nang syubhat-syubhat dan sebagainya. Selamat daripada berbuat zalim dan sebagainya. Artinya itu yang diharapkan ya kan. Karena sejatinya Jar Habib Jinten tahun tadi mau Masehi mau Hijri itu milik Allah Subhanahu wa taala. Berdoa sini berdoa. Nah ya kan. Mudah-mudahan kita ya kan tahun ini dijadikan Allah tahun yang lebih barokah ya kan, lebih baik, lebih selamat dan lebih manfaat dan sebagainya lawan kita dan orang Islam barataan. Amin ya rabbal alamin. Aturan selamat daripada berbuat dosa, menyatakan aturan menolongi manusia untuk menjauhkan diri daripada berbuat dosa. Nah, jadi menolong manusia untuk menjauhkan diri daripada berbuat dosa, supaya ia selamat daripada murka dan siksaan Tuhan. Bermula sesungguhnya orang yang suka menolong itulah orang yang beriman pada hari kiamat. Menolong tadi kata ya kan ada bang secara langsung ya kan, ada yang lawan doa termasuk lawan nasihat itu menolongi juga. Sebagaimana akan diterangkan sebutannya di pasal yang akan datang supaya ingat senantiasa kepadanya. Bermula selamanya hawa nafsu manusia suka kepada segala yang enak-enak, dari penglihatan, pandangaran, makanan, pakaian dan atau daripada perbuatan semuaan. Ujar Habib Usman manusia tadi hawa nafsunya bawaannya nak nyaman terus nang diitihi hendak nyaman aja nang baik ya kan. Pandangaran kayak tujuan, makanan kayak tujuan.
Gawian juga, maka galibnya artinya kebanyakannya keinginan hawa nafsu itu suka kepada yang haram. Nah ini nih, mudah-mudahan hati ya kan nafsu kita artinya kawatlah dikendalikan. Yang akan menjadi dosa kepada Allah Ta'ala, ini haram adalah, nah haram itu akan menjadi dosa kepada Allah Ta'ala, yang akan jadi murka kepadanya dan akan mendapatkan siksaannya. Wal-iyazu billah. Mudah-mudahan kita selamat daripada yang haram. Nah, lalu apa sebab maka kita adalah hawa nafsu katujuan yang haram? Maka itu bawaannya dari makanan yang haram, itu diantaranya. Nah, Nabi Ida akala suhud nih, bila makan yang haram asat jawarihu, ujar Nabi pasti deh anggota badannya tuh bawaannya nang haram juga, sebab masuk ke parutnya nang haram tadi. Jadi makan nang haram itu membawa mengiau, mengariau atau mendatangi seorang. Sama aja kada sama aja, hendak kada hendak tang tagawi ya kalau nang haram tuh akibat nang haram sudah masuk ke dalam parut. Waliyazubillah. Nah, mudahan kita diberi Allah Ta'ala usaha atau rezeki nang halal ya kan. Nah, kau meninggalkan mulang yang mungkau ya kan. Nah, nang haram tadi syukur alhamdulillah benar. Nah, ini penting ya kan. Anak kita itu diantaranya sabab daripada nang sumpah aja kan. Udah sudah akibatnya patah. Dahsyat sudah. Subat aja akibatnya tuh. Hanyar tuh asalnya. Ada kalau kisah dulu urus ngumpul kisahkan, masih ingat lagi, dan guru-guru yang lain pernah juga kisahkan. Apa di antara kisahnya? Yaitu waktu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada mendakan zaman Nabi ya kan, kisah guru tuh. Sembahyang bersama para sahabat, sekalinya ada kenakan situ nang liwar, artinya bahasa kita tuh limpat macamnya. Orang sembahyang rehat sujud habis kepala orang si paginya berita. Atau rahat sembahyang habis ubiah di panculinya bertan nak kenang gancangnya kan model itu kadang kada injaan tuh dasar di luar anu ya kan, di luar anunya tuh. Maka ketika selesai sholat di antara sahabat ada nang mengadukan lawan Nabi tentang nakalnya anak orang tadi, iya kan. Dijakinya berarti ya kepala orang sujud. Maka Nabi menakutkan anak siapa ya Nabi ya kan? Anak siapa orang? Maka dijawab anak si anu. Lalu diringkas cerita, maka Nabi menakutkan tentang keadaan orang tuanya ketika mengidam anaknya tadi. Nah, pegarangnya Nabi nang ikam kidam bari makan apa? Sama jalan anaknya kan. Memang faktornya banyak ya kan. Cuma itu diantaranya nang dalam kisah ya kan, nang sampai nang masih ada tuh ya kan. Ada ingat lagi kisahnya. Maka sahabat tadi menjawab, Allah alam ya kan apa sahabat, cuma intinya itu kurang lebih kisah tadi. Datang, lalu menjawabnya, artinya waktu mengidam dahulu tuh sadang aja bang menjaga lawan nang baik, lawan nang halal, lawan nang baik, artinya nang baik tadi. Cuma ketika itu pas bini ulun hendak kurma, ulun cari ke pasar, kurma ke pasar, pas tiba waktu sholat, nang tukang jual kadada. Karena menghilangkan dagangannya kan. Lalu diambil kurma tadi yang sebiji dengan catatan tetap ya kah mengambil tadi kada menjuntan, tetap dibayari karena orang kada tadi ya kan. Jadi diambilnya dimakan lu kan hendak bener ya kalau kurma waktu mengidam tadi ya kan. Diambilnya dulu kayaknya ya kan dibayari padang datang ditungguin cuma kada sempat ya kan secara langsung bakat ya kan, atau bepadah lawan orangnya. Ya itu aja asal diantara sebabnya. Bepadah ini ya kan. Karena orangnya kada ada tadi, lalu dia diambil sebiji daripada kurma tadi atau entah rutab ya kan, mangkal. Ya kan orang mengidam lain-lain, liur lah ya kan. Udah gitu sini bilang jarang hendak kurma tuh padahal bagus benar kurma tuh waktu betianan jadi bagus benar kurma tuh dimakan karena tinggi anunya ya kan, anunya semuaan. Dikatakan di antara sebagian ulama kurma tadi termasuk raja buah juga. Raja buah itu artinya banyak kandungan-kandungan dari beberapa macam buah tuh ada di kurma, berarti banyak itu diantaranya. Maka dijawab oleh Nabi SAW ketika menjawab orang sahabat dari orang laki-laki tadi kan tentang waktu mengidam bininya lawan kurma yang diambil tanpa sepengetahuan pemiliknya tadi. Asalnya dia berdagang ya kan, dagangnya tadi meninggalkannya kan dibayari tapi imbahnya ya kan. Maka dijawab Nabi, nah itulah sebab, itu sebabnya Nabi, itu sebabnya jadi nakal tadi.
karena subat nanti makanya apalagi nang haram jelas ya kan. Tak kisah kurma le ada auli Allah Taala termasuk Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi ya kan, termasuk berhaji ambil barakatnya kan manakib karena ada nang bahajat ya kan, kurang lebihnya artinya ada nang mau patahkan malam ini ya kan untuk konsumsi bari ya kan, bari apa ya kan, nukolawan banyu dan sebagainya, atau bari ayam, beras dan sebagainya kan, untuk malam ini karena ada niat karena hajat kurang lebihnya, maka kita bacakan manakib. Nah kurang lebihnya barang aja aulia salihin dahulu mereka setiap nang mereka makan itu dibayar lawan apa? Lawan ibadah kepada Allah Ta'ala. Jadi Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi termasuk atau habaib lainnya itu bilanya ziarah ke Tarimnya le dari Sewon, dari tempat mereka ke Tarim itu membawa kurma, bawa sangu kurma banyak dimakan ya kan, kurma tadi. Jadi makan kurmanya tuh maka dihitungin kayaknya berapa biji kurmanya nanti makan, maka dia dibayari sebiji kurma 2 rakaat sembahyang. Ada yang salah. Jadi bila 100 biji, bilanya 100 biji, bila mengambil sebiji serakaat berarti 100 rakaat sembahyang. Jadi saking ada di antara aulia salihin, dikisahkan oleh Guru Habib Ahmad Mustabah, ada di antara mereka nang bila makan kurma tuh bila apa lagi mencandu benar ya kan. Tapi sih kan makan yang lain, ada gitu semua dimakan ya kan. Ada sih kurma warna saking banyaknya makan kurma, ada yang kasih apa? Nah, kita masuk Imam Nawawi nih. Imam Nawawi nang marang kitab ini meninggalnya makan kurma ya kasih. Kamu jangan makan kurma, rusuk ya Pak. Saking banyaknya makan kurma, tinggalnya mukul lali. Ulah biji kurma, sing duduk naik tinggalnya bersih. Oh, mau berarti bakarong sama laman tuh sih makan. Sama laman tuh aku kadang tapi sambil makan tuh buat putalaah, berzikir sebagai ada nang mengarang kitab makan kurma ya Pak. Habis sakarong makan kurma aku. Tapi dihitungi bila sakarung 1000 biji maka diganti sidin ya kan, sebiji 2 rakaat biasin jadi sembahyang biasin. Jadi kayak itu bakawalah nah kan sudah makan di semalaman dia kan badai makan dah nah kau sembahyang. Nah itulah keberkahan waktu yang diberikan Allah lawan orang-orang saleh ya kan. Sama 24 jam sehari semalaman, 12 jam siang, 12 jam malam, tapi lawan mereka banyak waktu yang dapat digunakan untuk Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya berkah tadi. Iya berkah itu bila datang kepada lawan yang sedikit, apa aja lawan makanan, banyak, lawan waktu, belawas, termasuk berkah di majelis ilmu, ya kah sejam itu rasa sah, berapa jam ya kah? Nah itulah keberkahan tadi anak Allah Taala. Lawas ya kah setengah jam aja lawas benar rasanya. Nah itulah ya kah. Yang sampai ada kisah berkat sebutin lagi, manakib jadi ya kah orang soleh jadi, yang mencari keberkahan tadi. Tak mimpi dalam mimpinya dibadahi untuk diberi duit 1000 dinar ya kan, 1000 dinar diberi duit, ambil di bawah pohon jalan ya kan, tabuk habis itu ada peti, di situ ada duit 1000 dinar gak sedikam ambil. Tapi orang nang tamim tadi mana kuning berkah lah, nang 1000 dinar itu ada berkahnya lah. Ujar nang memberi dalam mimpi tadi kada ada berkahnya, namun kada berkah dosa kita kalau kada jatah ambil ya kan. Bangun dari tidurnya, bapak dah lalu rumahnya, ulun kita mimpi daripada orang orang Tuhan. Kamu nak duit ambil 1000 dinar, banyak benar tuh ya ambil tuh 1000 dinar tuh, jangannya dinilai di nominal kan lawan kita, dikalkulasi kan lawan kita tuh 1000 dinar tuh anggap ya kan, bulatnya 4 miliar ya kan, diberi 4 miliar, banyaknya tuh ambil lah, tapi kada berkah ya kada usah gitu jangan beritahan, namanya tahu berkah juga, ibadah kada berkah, kada usah jangan ngomong ya kan. Esok mimpi pulang malam ya kan, berkurang nominalnya, bakas 1000 dinar timbul 100 dinar lagi, imbahnya 10 dinar aja lagi, imbahnya 1 dinar aja lagi, tetap sampai 1 dinar takunin juga, 1 dinar itu 4 gram emas lagi kurang lebihnya 1 juta lah atau 4 juta lah, 1 juta harganya kan. Lalu ditakunin pulang adalah berkahnya yang 1 dinar itu, kada kami hendak berkahnya di situ ya kan, kada juga ditolak juga, akhirnya berubah dari dinar menjadi dirham pulang. Dirhamnya halus lagi karena nilainya perak. Kalau 1000 dinar 4 miliar, 1000 dirham 400 juta aja mungkin ya orang lebihnya. Mimpi lagi diberi 100 dirham, mimpi lagi 10 dirham sampai 1 dirham, bapak kada diambil terus karena kada ada berkahnya. Terakhir tak mimpi 1 dirham diberi, ambil, adakah berkahnya? Tinggi jangan memberi, ada, ambil. Maka diambilnya ya kapan tiba pada duitan nih, mimpi main diberi 1 dirham. Wah dikit banget tuh hayatnya. Jangan 100 dirham semalam ya kah?
Tapi ini berberkah jadinya. Jangan kita namun berkah ambil ya nang diambil ya kan. Padahal lorongnya, padahal pohonnya tabuk ada dapat. Lalu nang sedirham tadi nang nilainya amun kalau duit kita kurang lebih 100.000 lah amun dirham itu 4 gram perak. Lalu 1 gram perak itu salawi ribu misalnya amun salawi. Amunnya 40 lah. Banyak ya kan. Amunnya 50, 200.000 berarti 4 gram. Nah, anggap banyaknya dah 200 ya. Diambilnya sedirham. Nang di situ ada keberkahannya tadi. Maka ditukarkan ke beras, tukar ke iwak, tukar ke sayur, kesan makan hari itu ya kalau namanya. Nah, nasi dimasak, sayur dimasak, iwak disiangi. Sekali disiangi, harau diparut iwak, terdapat 2 mutiara. Nah, dari berkahnya nang sadirham tadi, harau mendatangkan 2 mutiara, nang nilainya mungkin lebih daripada 1.000 dirham ya Pak. Mutiara 2 biji. Nah, itu diantaranya. Jadi harta bila diberkahi biar sedikit banyak. Maka itu juga umur. Makanya umur orang saleh yang banyak. Imam Nawawi termasuk yang meninggal 45 aja. Imam Syafi'i ya akan lawas juga. Nah, termasuk lagi siapa? Anu di antara ulama Imam Ghazali 55 ya kan, termasuk anu juga. Banyak lagi ya kan. Bahkan ada di antara mereka yang akan sampai kawin, termasuk Imam Nawawi sampai kawin juga ya kan, meninggal. Kenapa? Sidin ngasih lawan kitab sudah. Sidin kawin lawan kitab modelnya ya kan. Imam Syafi'i, jadi Imam Syafi'i sungguh menapak kitab tuh ya kan dari dabu itu lebih baik, lebih rami, lebih asik daripada menapak terbang sini ya kan. Nah, Imam Syafi'i itu jadi pilih sidin itu menapak terbang ya kitab nang berdabu tapak baca sidin artinya tapuk sidin ya kan. Itu diantaranya. Bahkan sidin mengikuti janggut ya kah menggoyang sedikit ya kata membaca kitab dan sebagainya itu lebih asik daripada orang nang joget enjoy nang pargoy nang kayak apa ya kan dedah ada tahan saja kan. Jadi Imam Syafi'i ya kan luar biasa. Nah, jadi orang bari itulah ya kan nyamannya tuh dia kan ramenya tuh kadang di kitab ya kan di kisah-kisah orang saleh di ibadah intinya. Nah, lalu boleh aja kita rame jadi Gus Bah ya kan dalam majelis boleh aja hiburan dan tawa ya kan daripada senang dalam maksiat ya kan. Maka boleh cuma waktunya kadang-kadang ya kan. Nah, tempatnya kadang-kadang ya kan disesuaikan juga itu diantaranya. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi perkumpulan kita, meridhai setiap apa yang kita lakukan pada malam hari daripada membaca ratib, baca maulid, baca kitab. Mudah-mudahan menjadi ilmu yang manfaat, yang barakah. Dan mudah-mudahan Allah SWT bertaufik hidayah kepada kita. Mudah-mudahan lagi Allah mengampuni setiap dosa dan kesalahan kita seumur hidup, dosa orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa anak bini kita bil khusus dosa seluruh muslimin muslimat. Mudah dipanjangkan umur, diluaskan rezeki halal barakah, dikabulkan hajat dunia akhirah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kita husnul khotimah. Kita doakan lagi orang-orang yang biasa hadir ke majelis kita ya kan, kemudian mereka sakit karena kau hadir lagi, maka mudah-mudahan ya Allah SWT Allah sembuhkan setiap yang sakit dan Allah angkat setiap penyakit, dan mudah-mudahan Allah luaskan rezeki kita yang halal dan barakah. Allah kabulkan setiap hajat kita dunia akhirah, dan mudah kita diberi husnul khatimah, mati iman sempurna, masuk surga bighairi hisab. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa alihi wasallam wa ala man lamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Alhamdulillah kulli hal a'udzu min hal ahlin nar ya man wafaqa ahlal khair lil khair wa a'inahum 'alaihi wa fiqna lil khair wa a'inna li tahribna khair ma 'indaka li syarri ma 'indana واستر عيوبنا وعيوب معلمنا عنا ولا تذب بركة من اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسر فرضك ولا تودنا وليتير وتجعلنا ممن خلف امره وعصى وحسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اللهم يا فالك الحب والنوى يعلم السر والنجوى واعط كل منا من كل خير ما نوى يا رب بنا وصواب وقاصدنا واغفر لنا ورضا يا رب بنا وصواب وقاصدنا واغفر لنا ورضا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ورضا ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا لنا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. دعوهم بها سبحانك اللهم وتحيتهم بها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين.
ampun maaf minta ridha halal tolong doa. Sekali lagi banyak ampun maaf minta ridha halal dan tolong doa. Doa kafaratul majlis. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih kehadiran dan kedatangan serta bantuan biar. Terima kasih sekali lagi kedatangan dan kehadiran serta bantuan biar. Jazakumullah khairal jaza. Jazakumullah ahsanal jaza. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah, masya Allah, quwwata illa billah.